Helo, croeso mawr i'ch sesiwn Ffitrwydd. Gobeithio bod chi'n barod i weithio'n galed gyda fi prynhawn yma. Felly gad i ni fynd yn syth mewn iddi. Pan bod chi'n iste neu'n sefyll, allwch chi wneud y workout bach yma. Be bynnag sy'n neud i chi deimlo'n gyfforddus ac yn hyderus. Felly bant â ni. Y peth cyntaf licen i chi wneud, yw eistedd fyny'n dal. Gad i ni ddino'r corff i fyny. Gad i ni pwsio'r dilo felly mewn i'r gader a gwthiwch y gader i ffwrdd. Llwch chi teimlo'ch ysgwyddau a'ch brichau yn gweithio fyna felly. O fan hyn wedyn, i ni'n mynd i droi'r pen rownd i'r chwith gan gadw gwthio yn erbyn y gader. A chi'n teimlo'r cefen yn ymestyn a nôl â ni. Draw i'r dde tro yma. Cadwch gwthio'r gader yna i ffwrdd, nôl â ni i'r canol. Unwaith to i'r chwith, nôl â ni a unwaith to i'r dde. A nôl â ni i'r canol. Ffantastig. O fan hyn nawr ni'n mynd i weithio'r brichau a benna yr ysgwyddau. Felly gad i ni fynd â'r brichau mas i'r ochr, gyda'r dilo yn pwyntio lawr. O fan hyn, licen i chi ddod â'r dilo o'ch blaenau ac yna allan i'r ochr. Unwaith to. Carwch y cefen yn syth ac yn gryf wrth gwrs. Unwaith to yn blaenau. A i'r ochr. Un fach arall eto, mewn â ni. Ag allan. Ffantastig. O fyna nawr, ni'n mynd i fynd ar dilo uwch ein pennau. Felly mas â ni unwaith to i'r ochr. Gad i ni droi'r dwylo mas a lan â ni uwch ben y pen. A lawr â ni. Cadwch gwthio'r ysgwyddau yna i lawr. Ac wrth gwrs, cadwch y cefn yna yn syth. Dwy fach arall te i gwpla fan hyn. Lawr â ni. A un fach arall i gwpla. Ffantastig, lawr â ni. Allwch chi siglo'r brichau yna mas ar ôl i ni weithio nhw'n galed. Briliant. O fan hyn ar ein, ni'n mynd i symud ymlaen i weithio'r coesau. Felly cadwch y coesau yn y siap yma gyda'r penegliniau diplygu. O fan hyn, licen i chi godi'r drod chwith lan ar bysedd y traed. A chi'n twmlo cwt y goes yn gweithio fan hyn. A lawr â ni. Gwmws yr un peth ar yr ochr dde. I fyny â ni. A lawr. Ac eto, gwthiwch y drod na mewn i'r llawr. Lyfli. Unwaith to. A lawr â ni. Unwaith to ar naill ochr lan â ni. A lawr. A lan â ni. A lawr. Ffantastig, chi'n mlacio'r coesau fyna. Beth ni'n mynd i wneud nawr yw disgwyl i godi bob cos oddi ar y llawr. Felly, yn cadw'r coesau yn y siap yma. Eto, cadwch y cefn yn syth, cadwch y dwylo yna yn pwysio mewn i'r gader, a gad i ni godi'r gos chwith i fyny. Daliwch yna. A lawr â ni, rownd i'r gos arall te. A lawr, gwych, unwaith to. W'r coes yn dechrau gweithio nawr lan â ni ar yr ochr dde na. Ffantastig. Felly ni'n mynd i symud ymlaen nawr i rhai ohonoch chi sy'n ffansi bach o sialens y prynhawn yma. I ni'n mynd i ddisgwyl i godi'r gos i gyd. Eto, cadwch y dilo yna lawr, pwsiwch yr ysgwyddau lawr a cadwch y cefn yna yn gryf ac yn syth. Felly o fan hyn, lan â ni gyda'r gos chwith. Daliwch yna. 3, 2, 1. A lan â ni ar yr ochr dde. Gwych. 3, 2, 1 a lawr â ni. Ffantastig. O fyna nawr, be licen i chi wneud yw i fynd fel bod chi'n mynd i godi, ond i ni ddim cweit yn mynd i godi. Felly, bant â ni, yn pwsio'r set i ffwrdd, lan â ni, a nôl lawr i gwrdd â'r set. Unwaith to, lan â ni. Briliant, a un fach to, man, lan â ni i sefyll os ydych chi'n hapus, fyny â ni ac i gwpla, gad i ni fynd ar dilo yna, uwch ben y pen, ymestyn i fyny, a dyna chi wedi cwpla'ch sesiwn heddi. Diolch yn fawr am weithio mor galed a gobeithio bod chi wedi joio.